ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ከጄ እንደምን አላችሁ ተማሪዎች ይህ የ10ኛ ክፍል ሂሳብ ትምህርት ነው በዋቸር አካዳሚ ስር እየተዘጋጀ የሚቀርብ ነው አራተኛ ዩኒት ትሪጎኖሜትሪክ ፋንክሽንስ ጀምረናል ዛሬ lesson 4 ነው lesson 4 is the unit circle ስለዚህ ዩኒት ሰርክልን እንዴት እንጠቀምባታለን የሚል ይሆናል ኦኬ እንግዲህ ተማሪዎች ዩኒት ሰርክል ዴፊኒሽን ምንድነው ነው ዩኒት ሰርክል ዴፊኒሽኑ ቀላል ነው the unit circle in the xy plane or in Cartesian coordinate plane is a circle with radius 1 unit and center at origin ማለት ነው እቺኛዋ ሴንተር ናት ሴንተሯ ኦሪጂን O ብለን 00 ብለን ነው O with coordinate 00 ስለዚህ ይሄ ሴንተር ነው ይሄ ሬዲየስ ከዚህ ያለው ዋናው ወደዚህም ዋናው ወደዚህም ዋናው ወደዚህም ያለው ይሄንን ነው እንግዲህ what we call unit circle ዩኒት ሰርክል ለምንድን ነው የሚጠቅመን ትሪጎኖሜትሪክ ሬሺዮስ ለማግኘት በጣም ጠቃሚ ነው እንዴት እንደሚጠቅም አሳያችኋለሁ now let's consider two right angled triangles with the same acute angle and the hypotenuse 5 unit and 1 unit አንደኛው 5 አንደኛው ሃይፖተነሱ አንደኛው 5 የሆነ ሁለት right angled triangle ወሰድን ነው ስለዚህ አንግል A ከአንግል D ጋር አንግል D ከአንግል E ጋር the hypotenuse D is 1 and the hypotenuse AB is 5 ነው ይሄንን በ5 አካፈል ነው አንድ ያመጣ ነው ስለዚህ ችንም 3 በ5 ማካፈል አለበት ቺኛዋ 3/5ኛ ናት this length AF 3/5ኛ ማለት 0.6 ይሄኛው ደግሞ DF 4ን ለ5 ማካፈል ነው ይሄ ደግሞ 4/5 ቺኛዋ አንድ የመጣችው 5/5ኛ ሆኖ ነው ስለዚህ ፕሮፖርሽናሊ ይሄ ደግሞ 0.8 ይመጣል ፕሮፖርሽናሊ ነው የተገኙት እንግዲህ ይሄን ካወቅን እስቲ sin cosine and tangent of angle A and angle D angle B and angle E እኔ ለምሳሌ sin of A ብትፈልጉ sin of A የA opposite 3 ነው 3 over hypotenuse 5 ነው 3 over 5 ይመጣል ይሄ ማለት ደግሞ 0.6 sin of angle D ደግሞ ለዚህኛው ኦፖዚቱ 0.6 ነው over 1 ማለት ስለዚህ 0.6 ነው ስለዚህ ትራያንግሉ በተለቀና በአንደሰ ቁጥር ትሪጎኖሜትሪክ ለአንድ አይነት አንግል ትሪጎኖሜትሪክ ቫልዩ አንድ አይነት መሆኑን ነው የሚያሳየን ነው እንግዲህ ይሄን ነው ሲሚላርሊ ኮሳይን ደግሞ adjacent over hypotenuse ነው 4 over 5 ይመጣል ስለዚህ ለA 4 over 5 ይሄ ደግሞ 0.8 ለዚህኛው ለዲስ ይሄ this over this ነው ማለትም adjacent over hypotenuse ነው 0.8 over 1 ይመጣል 0.8 over 1 ይመጣል and this is 0.8 እንግዲህ አንድ አይነት መሆኑን ለማሳየት ነው similarly tangentም እንደዚሁ በተመሳሳይ መንገድ tangent of angle A opposite over adjacent ነው 3 over 4 ይመጣል 3 over 4 ደግሞ 0.75 ይመጣል ታንዲም እንደዚሁ 0.6 over 0.8 ነው ይሄኛው 6 over 8 ይመጣል 6 over 8 ደግሞ when we draw angles in standard position ስለዚህ ሬዲየሱ 1 መውሰድ እንችላለን ወይም ሌላ የፈለገ ሬዲየስ መውሰድ እንችላለን ነው ስለዚህ ሬዲየስ 1 መውሰዱ አድቫንቴጅ እንዳለው እናያለን ማለት ነው ለዚህ ነው ዩኒት ሰርክልን ዲፋይን ያደረግነው እንግዲህ ዋናው ዓላማ ዩኒት ሰርክል እንዴት ተመራጭ እንደሆነ ትሪጎኖሜትሪክ ሬሺዮንን of angles in standard position ከተሰጠን የነዛን ትሪጎኖሜትሪክ ሬሺዮ ለማግኘት ዩኒት ሰርክል ሞር ፕሪፈረብል እንደሆነ ለማሳየት ያንን ሬዲየሱ 1 የሆነ ወይም ሃይፖተነሱ 1 የሆነ ራይት አንግል ትራያንግል in standard position እዚህ ዩኒት ሰርክል ላይ እናስቀምጠው ኦኬ እንግዲህ the angle theta in standard position ይሄ ነው ትራያንግል DF-ን እዚህ አምጥተናል እንግዲህ ሬዲየሱ 1 ዩኒት ስለሆነ ይሄ 1 ዩኒት ነው because the circle has radius 1 unit ብለናል ስለዚህ ይሄ ሬዲየስ ነው ስለዚህ sin እና cosine and tangent በተለይ sin እና cosine ሬዲየሱ 1 ከሆነ የx እና y ቫልዩ ብቻ መውሰድ በቂ ይሆናል ማለት ነው if the circle is a unit circle ማለት ሰርክሉ ዩኒት ሰርክል ከሆነ we have to take sin and cosine is a y value and x value respectively ስለዚህ ያንን ላሳያችሁ ኦኬ ስለዚህ sin ቴታን ካልኩሌት ብታደርጉት ኦፖዚት ኦቨር ሃይፖተነስ ነው ሃይፖተነሱ 1 ስለሆነ
ኤግዛክትሊ ይሄንን ቫልዩ y ቫልዩን ማስቀመጥ ማለት ነው 0.6 እናስቀምጣለን። ኮሳይን ኦፍ ቴታ 0.8 ኦቨር 1 አጀሰንት ኦቨር ሃይፖተነስ ነው። ሃይፖተነሱ ዩኒት ሰርክል በመሆኑ 1 ነው 0.8 ነው። ኤክስ ኮኦርዲኔት እናስቀምጣለን። ታንጀንት ችግር የለውም። ትልቁንም ሰርክል ወሰዳችሁ ትንሹንም ሰርክል the value is 3 over 4 0.6 over 0.8 ይመጣል። ይሄ 6/8ኛ ነው ወደ 3/4ኛ ይመጣል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄ የሚጠቅመን ምንድነው? because the radius is 1 we simply take the x coordinate to find the cosine value and simply take the y coordinate on the terminal side on the unit circle of the angle theta in standard position ማለት ነው። ስለዚህ y ቫልዩን ስንወስድ በሰርክሉ ላይ ሳይን እናገኘን ማለት ነው። x ቫልዩ ስንወስድ ደግሞ ኮሳይን ነው። ስለዚህ ለምን ሬዲየሱ ወይም ሃይፖተነሱ 1 ስለሚሆን ማለት ነው። ስለዚህ እቺ ነው ባጭሩ ልጻፍላችሁ። ስለዚህ ሞር ጀነራል ለማድረግ if p is any point xy p a point on the unit circle ይሄ ዩኒት ሰርክል ነው። ዩኒት ሰርክል መሆኑን በዚህ ታውቃላችሁ ነው። ስለዚህ on the unit circle and with angle theta in standard position ስለዚህ ሁሉ ጊዜ መነሻችን for an angle theta in standard position መነሻችን x axis ነው initial side የሚባለው terminal side passes through a point on the unit circle through this point and this point has coordinate x and y ነው። ስለዚህ እቺ point x and y ከሆነች ስለዚህ በአጠቃላይ in general በዴፊኒሽናችን መሰረት sin theta y over r ነው። y over r ነው ሬዲየሱ 1 በመሆኑ y ይመጣል ነው። cos theta x over r ነው x over 1 ይመጣል x ይመጣል ነው። ስለዚህ ሲምፕሊ ሬዲየስ 1 በመሆኑ አድቫንቴጅ is none ነው። ምክንያቱም ለሌላ ቁጥር አናካፍለውም። any number over 1 is the number itself ነው። ስለዚህ ዩኒት ሰርክል ለዚህ ነው አድቫንቴጅስ የሆነው preferable የሆነው than any other circles in the Cartesian coordinate system with center at the origin ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ነው። ከዚህ ደግሞ አንድ very important relation እናገኛለን። ሌላው point p with coordinate xy ብለናል። x ን ምን አግኝተናል? cos theta አግኝተናል። y ን ምን አግኝተናል? sin theta አግኝተናል። ስለዚህ the point p xy is equal to the point p with coordinate cos theta and sin theta ነው። ሌላው ደግሞ unit circle equation x squared plus y squared is equal to 1 ነው in the unit circle። ስለዚህ equation of unit circle x squared plus y squared is equal to 1 ነው። equation of unit circle ነው። በx ምትክ ኮሳይን በy ምትክ ሳይን ብታስገቡት very important trigonometric relations እናገኛለን ማለት ነው። ይሄንን ልጻፍላችሁ። ስለዚህ ሪፕሌስ አደረኩት በx cos theta squared all squared plus በy ደግሞ sin theta all squared is equal to 1 ነው። ይሄ በምን ልንጽፈው እንችላለን? ይሄ እንግዲህ ማለት ቫልዩን ነው ስኩዌርድ የምናደርገው እንጂ ቴታን ስኩዌርድ አናደርግም። ስለዚህ cos squared theta ይሄ ሲጻፍ cosine theta the whole square cos squared theta ብለን ነው የምንጽፈው። እንደዚህም sin squared theta ብለን ነው የምንጽፈው and this is equal to 1 ነው። very important identity in trigonometry። ስለዚህ አንድ very important identity አገኘን ማለት ነው። እንግዲህ ተማሪዎች ዩኒት ሰርክልን በመጠቀም we can easily determine the trigonometric values of special angles የሚባሉት ለምሳሌ 0 ዲግሪ 90 ዲግሪ 270 ዲግሪ and 360 ዲግሪ እነዚህን በቀላሉ ቫልዩአቸውን መናገር እንችላለን ነው። ለምን የሚለውን ለማየት ለምሳሌ 0 ዲግሪ ማለት እዚሁ ላይ ማለት ነው። x axis ኢኒሺያል ሳይዱም x axis ፖዚቲቭ x axis ነው። ተርሚናል ሳይዱም ፖዚቲቭ x axis ነው። ስለዚህ it passes through the point 10 so እነዚህን በመጠቀም እነዚህ ኮኦርዲኔቶችን በመጠቀም we can determine the trigonometric values። ስለዚህ የ360 the same ነው። ለምን አንድ ሙሉ ዙር ዞሮ ተመልሶ x axis ላይ ይደረባል ተርሚናል ሳይዱ። ስለዚህ sin of 0 እና sin of 360 cosine of 0 እና cosine of 360 tangent of 0 እና tan of 360 አንድ አይነት መሆኑን ነው። ሲሚላርሊ ለ90 ዲግሪ እዚህ ላይ ያለው 90 ዲግሪ ነው። ከዚህ ወደዚህ ኢኒሺያል ሳይዳችን x axis ነው ብያቸዋለሁ። ስለዚህ if the terminal side passes through the point 0 1 ወይም it lies on the y axis
it passes through this point ስለዚህ በዚህ ካለፈ ማለት ሳይን ኮሳይን ኤንድ ታንጀንት እነዚህን መጠቀም እንችላለን ለ180ም እንደዚሁ ለ270ም እንደዚሁ 360 እና 0 አንድ አይነት ናቸው ስለዚህ በቀላሉ እነዚህን ኮኦርዲኔቶች በመጠቀም ሳይን ኮሳይን ኤንድ ታንጀንት of the indicated angles መናገር እንችላለን ማለት ነው because the terminal side of the angle theta 0 degree እና 360 contains the point 10 ስለዚህ sin y value ማለት ነው 0 ይመጣል cosine of 0 degree እና cosine of 360 degree እንደዚሁ አንድ አይነት ነው 1 ይመጣል ማለት ነው tangent of 0 degree እና tangent of 360 degree እንደዚሁ አንድ አይነት ነው ይሄኛውም y over x ማለት ነው ስለዚህ 0 ይመጣል ማለት ነው እንግዲህ ለሌሎችም በተመሳሳይ መንገድ እንሰራለን ማለት ነው በተመሳሳይ መንገድ ለ90 degree the terminal side passes through the point 01 ስለዚህ sin of 90 degree y value ነው 1 ይመጣል cosine of 90 degree becomes 0 x value ነው tangent ግን y over x ነው 1 over 0 undefined ይመጣል tangent has no value at 90 degree 90 degree ላይ value አይኖርም for 180 degree where the terminal side passes through the point negative 1 0 ስለዚህ sin x value 0 ነው cosine negative 1 ነው tangent 0 over negative 1 0 ይመጣል ነው ለሌሎችም እንደዚሁ እንቀጥል okay for 270 degree አሁንም የምንጠቀማት point 0 negative 1 ነው the terminal side passes through the 0 negative 1 the sine of 270 degree y value negative 1 ነው cosine 270 degree x value 0 ነው tangent y over x ነው negative 1 over 0 undefined ይመጣል ስለዚህ tangent 90 degree እና 270 degree ላይ undefined መሆኑ ይሄ ምንድነው y axis ላይ ሲደረብ terminal side y axis ላይ በተደረበ ቁጥር tangent value undefined ይሆናል የሚለውን ግንዛቤ ሊኖራችሁ ይገባል ኦኬ እዚች ላይ ኖት የሰጣኋቸዋለች ምንድነው የምትለው if theta increases or decreases by any integral multiple of 2 pi or 360 degree the value of cosine and sine function do not change ቫልዩአቸው አይለወጥም ለምንድነው እስቲ ወደ ዩኒት ሰርክሉ ሄደን ለምን እንደሆነ እንድታውቁ ይሄን ዩኒት ሰርክል ውሰዱ እዚህ ዩኒት ሰርክል ላይ ለምሳሌ ለ0 ዲግሪ ለ360 ዲግሪ አንድ ዙር ከመጣ በኋላ ሁለት ጊዜ 360 ዲግሪ ሶስት ጊዜ 360 ዲግሪ አራት ጊዜ 360 ዲግሪ ብታባዙት አንድ አይነት ቫልዩ ነው ይሄ በራዲያን ሜጀር 2 ፓይ ማለት ነው ስለዚህ 1 times 2 pi 2 times 2 pi 3 times 2 pi have the same trigonometric value ስለዚህ ይሄ trigonometric ቫልዩአቸው ለሳይን ለኮሳይን አንድ አይነት ይሆናል ማለት ነው ለምን አንድ ሙሉ one complete revolution መልሶ እዛው ላይ ስለሚደርበው ነው እንግዲህ ይሄ ማለት ነው ትርጉሙ በአጠቃላይ ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ furthermore sin of theta 0 የሚሆነው terminal side x axis ላይ ሲደረብ ነው terminal side x axis ላይ ተደረበ ማለት 0 pi በፖዚቲቭ pi በኔጌቲቭ ኔጌቲቭ pi ወይም 2 pi ወይም -2 pi 3 pi -3 pi ያለ ይቀጥላል ስለዚህ sin theta becomes 0 when theta is equal to n times pi where n is an element of z ይችን very important ነጥብ ማወቅ አለባችሁ ማለትም terminal side x axis ላይ ሲደረብ ስለዚህ ሮቴሽኑ clockwise anti clockwise plus or minus የሆነው ለዚህ ነው similarly cos theta 0 የሚሆነው if theta is equal to pi over 2 ማለትም terminal side y axis ላይ ሲደረብ either the positive y axis or the negative y axis ነው ሮቴሽኑ clockwise ወይም anti clockwise ሊሆን ይችላል በዛን ጊዜ cosine becomes 0 the terminal side coincides with the y axis ስለዚህ ይሄ ነው ስለዚህ theta is odd integral multiple of pi over 2 የpi over 2 ብዜት ይሆናል ነው odd አሁንም የምንመርጣቸው ኢንቲጀሮች እዚህ odd ነው any ኢንቲጀር አይደለም እንደዛኛው እንደ ሳይን ለኮሳይን odd integral multiple of pi over 2 ነው ኮሳይንን 0 የሚያደርጉት አንግሎች ማለት ነው ስለዚህ theta is
odd integral multiple of pi over 2 ማለት n times pi over 2 ነው n ግን odd integer መሆን አለበት ነው እንግዲህ እነዚህ ነጥቦች ብዙ ትሪጎኖሜትሪክ ቫልዩስን እንድናገኝ ያስችሉናል ማለት ነው ኦኬ እንግዲህ የተወሰኑ ስፔሻል አንግሎችን ቴብል ሰጥቷቸዋል the following table shows the trig values of some special angles አንግሎቹ በዲግሪ ሜጀር እና በራዲያን ሜጀር pi over 30 degree pi over 6 ነው 45 pi over 4 ነው ራዲያን ሜጀር 60 degree pi over 3 90 degree pi over 2 ነው ይሄ pi ነው ይሄ 3 over 2 pi ነው in radian measure ይሄኛው 2 pi radian ሜጀር ነው በራዲያን ሜጀር ቫልዩአቸው ሳይን 30 degree እና 60 degree ኦሬዲ ያሳይቻቸዋለሁ የ45 ደግሞ 1 over root እና 1 over root ሳይን እና ኮሳይን እኩል ናቸው ለ90 degree ኦሬዲ ያያችሁት ነው ስለዚህ እነዚህ ለስፔሻል አንግልስ ትሪጎኖሜትሪክ ቫልዩስ ብለን የምንጠራቸው ይሆናሉ ነው ከዚህ በኋላ በርከት ያሉ ኤክሰርሳይሶችን ነው የምንሰራው እስቲ ለዛሬ ኤክሰርሳይዝ እንስራ ኦኬ አሁን ይሄንን ኤክሰርሳይዝ እንስራና የዛሬው ሌሰን እናበቃለን ምንድነው ጥያቄው find the values of sine cosine and tangent functions of the following quadrantal angles መጀመሪያ quadrantal angle ምን ማለት ነው quadrantal angles are angles in standard position whose terminal side lies on x-axis or on y-axis ስለዚህ terminal sideአቸው y-axis ላይ ወይም x-axis ላይ ካረፈ initial side ሁሉ ጊዜ positive x-axis ነው ብለናል ስለዚህ quadrantal angle የሚባሉት x-axis ላይ የሚያርፍ terminal side ወይም y-axis ላይ የሚያርፍ terminal side we call it quadrantal angle ነው ስለዚህ ለነዚህ quadrantal angles trigonometric ቫልዩአቸውን ፈልግ ነው 360 እና -900 እንግዲህ ተመልከቱ for large angles in absolute value trigonometric values እንዴት ማግኘት እንደምንችል ዩኒት ሰርክልን በመጠቀም በቀላሉ አሳያቸዋለሁ ማለት ነው ለምሳሌ 630 የሚለውን እሺ የመጀመሪያ a 630 ኢኒሺያል ሳይዱ x አክሲስ ነው 630 ማለት አንድ ኮምፕሊት ሪቮሉሽን 360 ነው ከዛ 180 ሲደምሩበት 540 ነው 540 ላይ 90 ሲደምሩ እዚህ ላይ ያቆማል 630 ስለዚህ ተርሚናል ሳይዱ በዚህ ፖይንት ያልፋል እዚህ ፖይንት ላይ ደግሞ ዩኒት ሰርክል x 0 ነው y ኔጌቲቭ 1 ነው ስለዚህ እቺ ፖይንት እንጠቀማለን ነው ስለዚህ the 630 lies in the negative y-axis ስለዚህ sin of 630 degree it becomes value of y negative 1 ይመጣል cosine of 630 degree x value 0 ይመጣል and tangent of 630 degree negative 1 over 0 undefined ይመጣል አያችሁ በቀላሉ እንደሰራ ነው ስለዚህ ቀጣውንም የፒንም ነው ኦኬ ኔጌቲቭ 900 ዲግሪ ፖዚሽኑ የት ነው መነሻ x አክሲስ ነው ሮቴሽኑ ክሎክዋይዝ ነው ኔጌቲቭ ስለሆነ ስለዚህ ሁለት ጊዜ ኮምፕሊት ሪቮሉሽን ክሎክዋይዝ ሮቴሽን 700 ኔጌቲቭ 720 ነው 720 እንደገና 180 ሲጨምሩበት 900 ይመጣል ስለዚህ ፖዚሽኑ እዚህ ፖይንት ላይ ተርሚናል ሳይዱ የሚያልፈው በዚህ ፖይንት ነው እቺ ፖይንት ደግሞ x ኔጌቲቭ 1 ናት y 0 ነው ስለዚህ the terminal side passes through negative 1 ስለዚህ the terminal side of negative 900 degree contains the point negative 1 0 ስለዚህ 900 degree clockwise rotation እናደርግ terminal side በዚህ ኔጌቲቭ x አክሲስ ላይ ይደረባል ስለዚህ እቺ የዩኒት ሰርክሏ ፖይንት ኔጌቲቭ 1 0 ናት ስለዚህ sin it becomes y value 0 ነው cosine negative 1 ነው tangent 0 over negative 1 and this becomes 0 ይመጣል ማለት ነው እንግዲህ ተማሪዎች ለማንኛውም ኳድራንታል አንግል ትሪጎኖሜትሪክ ቫልዩን በቀላሉ ዩኒት ሰርክል በመጠቀም እና ስታንዳርድ ፖዚሽኑን በማስቀመጥ in the Cartesian coordinate plane በማስቀመጥ ቫልዩን በቀላሉ እንዴት ማግኘት እንደምንችል በእነዚህ ኤግዛምፕሎች አይተናል እንግዲህ ለሚቀጥለው በሌላ ሰብ ቶፒክ እንገናኛለን ለዛሬ እዚህ ላይ ይበቃናል ላይክ ሼር እና ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ ቻው
ፀሐይ ነው ላስተማረ ሰው ግን ቀኑ ጨለማ